Силәбе өлкәһендә башкорттар бердәм. Бында башкорттар бер-береһе менән бәйләнеште өҙмәй, аралашып йәшәй. Быны Айгөл бейеү ансамбле дәлилләй. Бейеү ансамбле 1950 елда Рамадан Шагалиев тарафынан ойоштырыла. Һәм ярты буын дәвамында был ансамбль уңышлы эшләй. Ошо аҙнала улар беҙҙең районда булды. Улар Темәс, Иҫке Сибай, Сыңғыҙ, Урғаҙа ауылдары буйлап сәйәхәт итергә, бер үк ваҡытта урындағы бейеү ансамбльдәре менән осрашып, оҫталыҡтары менән бүлешергә килде. Сыңғыҙ ауылы халҡы ла килгән ҡунаҡтарҙы йылы ҡабул итте. Сәйәхәт Сыңғыҙ мәктәбе менән таныштырыуҙан башланып китте. Ҡунаҡтарҙа Хөсәйен Әхмәтов исемендәге музей ҡыҙыҡһыныу уятты. Артабан Айгөл ансамбле Сыңғыҙ мәҙәниәт йортона юлланды. Бында улар Буранбай ауылының Еҙ үксә бейеү ансамбле менән осрашты. Улар бергәләп бер-береһенә мастер-класс күрһәтте, оҫталыҡтары менән бүлеште. Приехали мы по инициативе, по идее главного специалиста Министерства культуры Сергалиной Алсу Рамазановны. Она главный специалист по работе со связями по регионам. Вот. Ну, суть вот такая. И у нее такая программа, которая помогает башкирам, которые находятся за пределами республики, получать то, от чего они оторваны. Сит яҡтарҙа йәшәгән милләттәштәребеҙгә республика хөкүмәте бар яҡлап та ярҙам күрһәтә. Ошо сәйәхәттә лә уларҙың роле ҙур булды. Беҙ бында государственный программа монироватабыҙ инде. Беҙ Башкир Российской Федерации программа буйлап килдек Баймаҡ районына. Әлеге көндә беҙ Сыңғыҙ ауылында бөгөн концерт ҡуябыҙ. Һәм дә инде беҙ бөгөн мастер-класс бер-беребеҙгә алышынасаҡбыҙ ансамбль менән, ауылдың ансамбле менән. Беҙ 15-тәгән балап килдек. Менә инде бүгенге көн беҙ уже 4-нче көндә йөрөп атабыҙ Башҡортостан буйлап. Аслы әйткәндә, беҙҙең йәштәргә, беҙҙең балаларға иң мөһиме ул Башҡортостандың историяһын, тарихын белеүендә бик ҙур әһәмиәт булды. Осрашыуҙа Буранбай артистары менән Силәбе өлкәһенең Айгөл ансамбле концерт номерҙары менән дә сығыш яһаны. Улар тарафынан халыҡ һәм заманса йырҙар, оҫта бейеүҙәр башҡарылды. Килгән ҡунаҡтар районыбыҙҙан күтәренке кәйеф, тағы ла бер килеү ниәте менән хушлашты.